Припинок. Завод «Газоаппарат». Автобус рухается по маршруту номер 10. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – університет. Припинок. Університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гоголя. Припинок. Гоголя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – бульвар космонавтов. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. Бульвар космонавтов. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Опра. Припинок. Опра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Сікорськага. Припинок. Сікорськага. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Дворцовые. Припинок. Дворцовые. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гастели. Припинок. Гастели. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – станція юнатів. Припинок. Станція юнатів. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Піонерська. Припинок. Піонерська. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Шосейне. Припинок. Шосейне. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гагарина. Припинок. Гагарина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Середня школа номер 32. Припинок. Середня школа номер 32. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Електротехнічний завод. Канцавы припинок. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Электротехнічны завод. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.